Sir, tambage family tini norok Norosingo Mental Hospital. Pila hambai, ini media pas no. So tini 26 asal dari constituency ni, testa bisi tongsen kaisa GP, abang nggak kai GP apa GP, apa Gram Panchayat, aja kan ikhlas bukuk, sini monju debama, bini umur kai atas bokung kena, kai bokorsa scientific, babi ni manusik itu. Kami angka apa pray syarat bosun kana bo kamu kajak kono bini busai bin logi gere busai gere tapi cara bo korto tonggo 3 bosor apa herong kana te bini bupani bumung lekai late Indro Deborma te bini buta tongwan logi pijus borok belai kei nukung sugya bong nukung go tamnai bini o bini buta simisi bo simisi bong nugo tamnai income kanai bogo tamnai din hajira khaisa jo dino thangkaisi ekdin samkhai bor maso aba haike bor ekdom khungsu gya gai jeng abon nungoi jeng kini si dipramota nengai jeng kini bor no bong nukung ekdom sugya nungoi jeng kharma bisunte bor no jeng tini je mantui jeng rang jeng jatu atu khai tini bor no ora agotla Norosingo ni sini modern psychiatric hospital ba adunik manusic hospital sumber mati ini bono hanya ini sumber mati ini sikit cakapnya bayi tuka, emang bono admit boklek langka, kau je nano saya tu kan sumber bono baki din bo sumber suka nasi stek lainnya, emang kabu kainai teh bitiro sumber jasa tu kita bisa erik langka, teh aro sumber lekya angli jikisa, teh sini aro ne sini darah jasa tunggu Manobendra tunggu Asif, Dasis, Pitom tei sailok song kobunga tongo abake jono rang kije misege sung kini boni nukung sugya nugo tini khanangge chung borno kisa subaso khanani sung khaimani ngo asam hambai Oro admit ok khlaikan oro sung borno admit khaika kodin tongno saimia ba kodin nangno saimia abo admit khaiklanga sung next din oteo phainai te baki sung bahi subaso khaimanai abo sung salangai te chini constitution sini koplangai chini MLA sar sini sar onimia sunggono mo thangai jeng request kanai jate sini monju sini bukuk borno bono kicha suwa su khaina bagai jeng borno besang dino suwa su khaina bagai koinai